Sekretáriu-Jerál Partidu Demokrátiku António da Conceição Kalohan kestiona mandatu governu dasia ne'ebé lidera husi partidu CNRT ho PD. Ukun agora ne'e la'ós ona atu servisu ba povu, maibé fó de'it oportunidade ba uma laran, no ida-ne'e halo traisaun ba konfiansa povu. Ha'u tenke dehan katak ami tenke ser korrije malu. Ami tenke ser korrije malu iha situasaun ida agora, tanba ami hamriik ne'e atu fó alternativa ba governasaun sira ne'ebé mak hala'o, entaun fó mós, fó alternativa tanba povu ninia konfiansa. Maioria ida ne'ebé ha'u la dehan ami mak hetan, mas CNRT mak hetan, i ami hakarak mós prova ba povu katak sin, se imi-nia fiar mak ida-ne'e, ami bele partisipa hodi realiza imi-nia fiar. Mas ha'u hanoin tempu foin maka fulan hira, sira tiha tinan ida. Maibé tenke hahú ona hatudu pozisaun ida atu dehan katak ukun ne'e atu halo prestasaun de servisu ba povu. I ukun ida-ne'e ne'e atu mós promove buat ida ba unidade nasionál. Unidade nasionál la dehan tabet malu polítiku ninian de'it. Maibé tenke haree ba povu ne'e. Maibé buat balu ne'ebé mak halo ha'u komesa sente la kontente mak ida-ne'e. Ha'u husu atu média sira bele buka tuir iha ministérius lubuk ne'ebé maka ha'u la dehan ne'e la'ós problema familiarizmu. Mas ne'e atu ne'ebé maka ba ha'u sente dehan katak tendénsia ida be família, la'ós familiarizmu. Ita tenke muda hahán sira hanesan ne'e. Bainhira ita ukun, ita tenke ser hanoin dehan katak ita fó oportunidade ba ema hotu.